paray. An panduha san mga produkto nga mayaon an probinsya sunod san kopra. An Barangay Uliras san bungto san Laoang ngan Barangay Cabariwan sa bungto san Palapag in pipira la san mga lugar sa probinsya nga nagpoprodyuser paray. Sa butnga san pabag-o-bag-o nga panahon, an mga parag-uma in agsob nga naatubang san kakulangan san mga gahi ngan kinabag-o nga kinaadman. Kabatonan sini, an gobyerno probinsyal naglunsar san programa nga Climate Resilient Farm Business School on Rice Production. An programa in naghahatag sin training para san kadugangan nga kaaradman mahitungod sa pag-uma para sa pabag-o-bag-o nga panahon ngan paggamit san mga makabag-o nga teknolohiya para magin produktibo an kanra pangabuhian. Dugang sini, igintututdo liwat an pagkita san pag-uma komo sayo nga negosyo, kaapi an paghimo sin business plan, basic farm business records, ngan marketing. Kaapi liwat san inisyatibo an paghatag mga pananom sa mga parag-uma para makit-an an kaepektibo san makabag-o nga teknolohiya. Adi po kami sa Barangay Cabariwan, Palapag, Northern Samar, kun diin an Provincial Agriculture Office, through Governor Edwin Marino Ochoan, manhahatag sin gahi, sayo ka sako nga gahi, sayo ka sako nga urea fertilizer, and sayo ka sako nga complete fertilizer para sa 30 nga recipients. Ini po nga recipient, bale, sira po an farmer participants sa season-long training on climate resilient farm business school. Kun diin, ini siya na pag-eskwela kabahin sa palay checks ug makabag-o nga pag-aradman. Bale, ini po siya na gahi, mao ini ang gagamiton sa mga parag-uma para makapananom yana nga season. An Farmer Field School, dako an hibulig sa amo, kay nahibaroan namo kon ano an tama nga pag-ataman san paray. Spacing san pagtanom san paray. Pag-asablag san fertilizer. Ngan kadamo san pag-apply san abono. Ngan damo nga salamat sini nga amo nahibaroan, ngan ako liwat ini mai-apply, nga maisusumat ko liwat san ako mga, kasi mga parag-uma dinhi sa barangay nako. Dako an amo pasalamat san bumubuo sini nga programa san ato gobernador. Sini nga pitad, igintutumuyo san gobyerno probinsyal nga madugangan an produksyon san pagkaon ngan maibanan an kakurian sa probinsya.